Committee atum pen pherangke amei kangni. Chiti niphai 29 arni Nilip constituency angkang Koilamati High School pathu aklam ahongjai along ingdeng hini mate All Nilip Youth atum alir alon pen talon pon. Alohi manpeng Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Nilip pen MAC Pabitra Rongpi, All Nilip Youth maiphu Rilip Timung, dun maiphu Barnabas Killing, BLLC Chairman Vinson Ronghang lapen Nilip along manpeng kedo atum anta chetongdun. Lasi ingdeng hini mate All Nilip Youth katalon pon amei along alohi kachetongdun atum pen Nilip ahavar kapaphi hup pen koson pensi kangthur ponji lapen ove kimi atum kacharli anat kenangsot alam aputhak jumesen jumesen alam jaipon. Alohi manpeng kachetongdun atum arideng pen Nilip acharnam pu alothoi ingpu ponsi ingsamjin pen katalon kachun pon. Ilitum labangso magazine ingpupe aphrang neli along nangcherapdun Assistant Advisor, Editor lo, alangli pen sami. Karbi Anglong keton kelang atum kapangching pen ajok non malom penang an araki kepon kevan atum aphan nep ingnangdun longlo. Lasonsi Chiti niphai 29 arni adap apor Manja Police atum pen Hemkonglong along kakurukdun ahut Dimapur pen Guwahati anat kapangno pon a-Hemkonglong pen lin 20 aganja kelong pon. Bonta ganja kevan abangphu varsai kimi cho-ensi katlongjui mate nep pon longledetlo. Laso aganja hithi along ador pulotangte tangka lakh ni an doji pusi chini pon. Deopani constituency angkang kaparlo pon Rongagora GEL a-church adung ahet ahavar atum aphan mesen pen kejun alang kipi ponji aphan pura PHE department atum pen non malom lang kapang pen ahem tap lapen pai arpong haihui ta kimrang pon bomlo. Saphapani pen Karbi Longri Abirta, Sarbinong Timung. Karbi Langpi Hydro Project alam APGCL atum pen rat atum aphan pachinine pin pen gate kangpu pon pen Hongkram lapen Vothatlangso ongdung ahavar lang inglum pen rat atum kesung chechak pon nanglo. Lasi lahai akesung kepho arat do-an atum aphan kerap pajir pon nangji kali pulote ahir ingtangrak pen chesong ponji pusi West Karbi Anglong District Congress Committee maiphu Sarthe Kramsa pen pherangke amei along lamthe jai pon. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং কংগ্ৰেছ তৰফৰ পৰা এইটোৱে এটা আপত্তি থাকিল যে তলৰ লেভেল যিবিলাক মানুহ নদীৰ, কাৰ্বি লাংপি নদীৰ কাষে কাষে বসবাস কৰি আছে, সেইবিলাক মানুহবোৰক আগতীয়াকৈ কোনো জাননী নিদিয়াকৈ তেনেদৰে কাৰ্বি লাংপি যিটো APGCL-এ কাণ্ডহীনভাৱে, জ্ঞান কাণ্ডহীনভাৱে পানীটো এৰি দিছে, যাৰ ফলত নেকি অজস্ৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত বৈঠালাংচ', হংক্ৰাম, ইয়াৰ উপৰিও অন্যান্য এলেকাত বহুতো জনসাধাৰণ মানুহৰ সা সম্পত্তি নষ্ট হৈছে। গতিকে এইটো আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াৰ ক্ষতিপূৰণ চৰকাৰে উচিতভাৱে দিব লাগিব, অন্যথাত ইয়াৰ ওপৰত জংগী আন্দোলন কৰা হ'ব। গতিকে আমি স্পটত গৈছোঁ তাতে। আৰু ইয়াৰ উপৰিও এতিয়া এটা ভয়ানক কথাটো হৈছে, ডেমৰ তলৰ ছাইডত মাটিটো খহি পৰি আছে আৰু ইয়াৰ উপৰিও ওপৰৰ ভাগৰ পাহাৰটো এতিয়া বাগৰি পৰি আছে, যাৰ ফলত ডেম এক ছাইডত মাটি খহি আৰু অজস্ৰ পানীটো ডেমটো ভঙা এটা ভয়ানকভাৱে লাগি আছে। গতিকে ইয়াৰো ডিপাৰ্টমেণ্টটোৱে নজৰ কৰিব লাগিব, নজৰ ৰাখিব লাগিব। আৰু ইয়াৰ উপৰি এটা আপত্তিটো যে এইটোৱে যে ইয়াৰ আগত এই ডেমৰ ওপৰৰ ভাগত সিহঁতে গেমন ইণ্ডিয়াই দুটা কোৱাৰী খুলিছে, যাৰ ফলত নেকি বেছিকৈ ক্ষতি কৰি আছে। যদি এনেধৰণৰ বৰষুণ হৈ থাকে, তেনেহ'লে তলৰ লেভেল যিবিলাক অঞ্চলৰ নদী কাষে থাকে, এইটো বহুত ক্ষতি হ'ব, জনসম্পত্তি বহুত ক্ষতি হ'ব। গতিকে এনেদৰে এটা ভয়ানক হৈছে। যোৱাকালি মই নিজেই স্পটত গৈছোঁ, কেনেধৰণে এটা ভয়ানকভাৱে হৈ আছে তাত। গতিকে স্বয়ং মই নিজেই তাত স্পটত গৈছোঁ। গতিকে এটা ভয়ানক দৃশ্য তাত। গতিকে তাতে এই ডিপাৰ্টমেণ্টটো এটা কাণ্ডহীন, জ্ঞান কাণ্ডহীন। আৰু ইয়াৰ উপৰিও চৰকাৰেও ইয়াৰ ওপৰত ভালকৈ মানে দৃষ্টি নজৰ ৰখা নাই সিহঁতে। গতিকে তাৰ ওপৰত চৰকাৰৰ এটা গাফিলতি আছে। গতিকে আমি এইটোৱে দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যে উচিত যিবিলাক ক্ষতিপূৰণ, গৰু, ছাগলী, ভঁৰালৰ ধান আৰু সা সম্পত্তি, এইবিলাক উচিতভাৱে চৰকাৰে ইয়াক ক্ষতিপূৰণ দিব লাগে। সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং